Үлзы утас. Соёл уралиг. Хүндэтэ радио соносогшод, «Хүүгэдэй мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин гэртэхинэр айлшаар манайда буугаад байна. Хэдыб гэхэдэ, Светлана Дамбаевна Гармаева, Эрдэниин хүгшэн эжы, Бэлигтэ Баатарович Батожаргалов, Имжаанын аба, Сэсэгма Балдановна Балданова, Хэшэгтын эжы манайда ерээд, энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ студи хэзээ, хаана бии болоһон тухай заахан түүхыень таанартайгаа танилсуулжа, энэ гоёхон тоглолтын, июлиин 31-дэ болохо гэһэн тоглолтын урда тээхэнь нэгэ хэды мэдээсэл таанарта харуулха һанаатай байнабди. 7 жэл дотор энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ студи аргагүй ехэ ажал хэһэн байна. Гурбан дискнүүд гараһан: «Би томо болооб», «Аша зээнэрэй дуу», «Алдар баатар», тиихэдээ мүнөө дээрээ 53 дуунууд, 41 видеоклип гараад байна. «Улаан-Баатар», улас хоорондын олон, «Гэгээн алсын одод» гэһэн юунүүдээр, фестивальнуудаар ябаһан, тиихэдээ «Алтаргана 2018», «Алтаргана 2017», олон-олон дээдэ хэмжээнүүдэй, олон дипломнуудай лауреадууд болоһон. Тиихэдээ намда ехэ һонин байна, иимэ гоё «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ хөөрхэн заахан хүүхэдүүдые аба эжынэртэй мүнөөдэр уулзаад байхадаа. Сайн байна уу? Мэндэ. Сайн байна. Ямар гоё ажал хэжэ байһан эжы абанар гээшэт. Юундэб гэхэдэ, мүнөө дээрээ энэ засаг хуули гэхэ юм гү, һургуули гэхэ юм гү, бидэнэй заахан байхада иимэ ехэл бэлэнхэн, хайшаа тархияа түлхинэб, тиишээл ороод лэ үхибүүд ябадаг байгаа. Тиихэдэ совет гүрэн, та хуу булта мэдэнэт, пионерская организаци гээд лэ үхибүүд хуу өөрын нэгэл юумэтэй, нэгэ тээшэнь тархияа хэһэн руугаа хээд лэ, саашаа ябаха хүн ябаад лэ, хүүхэнүүд болоод лэ ябадаг байгаа. Мүнөө дээрээ сагамнай ондоо боложо, заахан эжы абанар үхибүүдые дагууланги болоод лэ, өөһэдөө хаана ошохот, яахат, юугээр һонирхоноб гэжэ ажаглаад лэ, дуратай юумэндэнь ябуулжа байха, тиимэл нэгэ саг болошоод байна. Тиихэдээ таанарые хайшан гэжэ эндэ ерэжэ, энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ студи олоһон байнат гэжэ тиимэ нэгэ асуудал табия. Эхилхэдээ Светлана Дамбаевнагааһаа эхилэе. Юун гээд, эгээ түрүүн эхилхэдээ, нарай нялха байхадаа минии хүбүүн ехэл арадай дуунда дуратай байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ бидэ 8 һараһаа нүхэртэеэн хоюулан тэрэ хүбүүе хаража, дуунда өөдөө хоюулан дуратайшье хадаа тэрэ хүбүүндээ дуулажа байгаад лэ унтуулдаг байгаабди. Зэ, тиигээд лэ 3-тай һаань Ивалгынгаа тосхоной сэсэрлигтэ ябаһан. Тиигээд лэ 4 боложо байхадань, энэ Сурхарбаанай һайн үдэр болоходонь, хүбүүнэй дуунда дуратай хадань, тэрэ мүрысөөндэ ябуулха байна гэжэ оролдожо, тэндэ эгээ түрүүн оруулһан гээшэбди. Тиигээд лэ басагамни харахадаа хэлээ һэн, энэ тайзанай хажууда байхадаа үхибүүд доро машинаар наадажа байхадань, манай хүбүүн лэ тэрэ тайзан дээрэ дуулажа байһан хүндые хараад лэ бүхы һанаагаа табяад лэ байһан гэжэ. Тиигээд хүбүүе буряад дуунда һургаһан би. Тиигээд «Шуур-шуур дуутай» гэжэ дуун бии гү даа. Тиигээд буряад дуун үсөөн ха юм даа. Тиихэдэнь өөрөө буряад шүлэгүүдые абажа, юундэнь тааруулаад, буряад шүлэгүүдые абаад, буряад аялгандань тааруулаад, тиигээд Эрдэнэтэеэн хоюулан дуулахаш. Тиигээд 5 наһатайдаа тиигээд Улаан-Үдын хотын сэсэрлигтэ ороходоо, тиигээд Сэсэгма Цыбиковна тэндэ ерэжэ дуу заадаг байгаа. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ «Мүнгэн хонхонуудта» орожо, хүбүүмни дуулажа эхилээ. Тиигээд лэ мүнөө 14-тэй болотороо дуулана гээшэ ааб даа. Зэ, сайн даа. Тиигээд лэ Бэлигтэ Баатарович, танай басаган Юмжана эндэ баһа өөрын сольно дуу юм табидаг. Юмжанаяа хайшан гэжэ наашань асараһанта? Басагамнай багаһаа микрофон баряад лэ хүндэ үгэдэггүй, дуратай байһан. Дуугарха, шүлэг хэлэхэ, дуу дуулаха. Тиигээд тиимэ байхадаа, ну, һургуулида ороод лэ, мэдэн гэхэдэмнай өөрөө яажа байгаа лэ даа. Ямар бэ даа, дуу сээжэлдэнэб, яанаб гэжэ хөөрэжэ байгаа. Һүүлдэнь мэдэхэдэмнай Сэсэгма Цыбиковна басагымнай хараад, шэлээд яаһан байгаа. «Мүнгэн хонхонуудай» уже түрүүшын өөрынгөө дуутай. Тэрээндэ бэлдэжэ байгаа. Мандууд тиишээ абыта, ябыта гэжэ ябаашьегүй, мэдээшьегүй. Басагамнай өөрөө өөрыгөө лэ тиишэнь оруулһан байгаа лэ даа. Зэ, һайн даа. Тиигээд саашаа. Би Хэжэгтын эжы. Хэжэгтэмнай би хоёр хүбүүтэйб. Тиигээд хоюулан абаад лэ, хоюулан жааханһаань, жэжэхэнһээнь ерээд лэ бүхы тоглолтын мээр ябаха, бузар анхаралтайгаар шагнаад һууха, дуунда дуратай. Тиигээд хоюулаа тиимэ гэжэ һанадаг ааб. Тиихэдэмнай томомнай ондоо тээшээ мүнөө хазага ошохогүйб, барихагүйб гэдэг болоо. Тиигээд нөө һургуулида үзэдэг, а саашаа үгы. Тиигээд Хэжэгтэ тээ өөрөө бүхы нэгэ хүршэмнай манда диск үгэһэн, «Мүнгэн хонхонуудай». Тиигээд тэрэнээ өөрөө табяад лэ, бүхэли зунаараа шагнаад лэ, бүхы дуунуудынь хуу сээжэлдэһэн байгаа. Тэрэ, тиигээд бүхы дуунуудынь хуу мэдэхэ байгаад, Эхэ хэлэндэ ошоод, Ивалгын дасан ошодогбди. Тэндэ ошоод лэ, дуулажал, дуулажал тэрэнээ байхадамнай, тиигээд манай урижа, ерэжэ дуулагты гэжэ уриһан. Сэсэгма Балдановна Балданова, өөрөө та 20-дэхи гимназиин багшаар хүдэлнэт, аха? Аха, гар урлал, технологи изоогой багша баһа, басагадта заадагби оёдол. Аха. Өөртөө басагад гүт? Хүбүүдтэй хоёр, аха. Зэ, тиигээд хүбүүнтэй өөрөө дурлаад лэ баһал эндэ ерэһэн байна. Тиихэдээ энэ «Мүнгэн хонхонууд» гээшэмнай, юу гэхэ юм, мүнөө дээрээ буряад эстрада гээл даа, хүүхэдэй эстрада болоод байна. Ямар гоёор дуулахадань, энэ мүнөө энэ диск шагнана, тэрэ минусовка, плюсовка гээд, нээрээ дуулажа шадахагүй, дуулаха дуратай үхибүүд гэхэ юм гү, тэрэнээ дагаад лэ танай хүбүүн шэнгеэр. Аха, өөрөө тэрэнээ табяад лэ, үгынь мэдэхэгүй һаань хуу үгэнь байна. Өөрөө тиигээд үгынь мэдэхэ болоходоо нүгөө үгыень, минусовкын табяад лэ өөрөө дуулажа һуудаг байгаа ходо ноутбугай урда. Тиигээд лэ үхибүүднай элдэб харгыгаар ерэһэн байна. Нэгэ тэгшээр адляар эндэ ороһон хүнүүд үгы. Тиихэдээ неделидэ хэды дахин болодог юм энэ юунь? Хаана ерээд хүүхэд суглардаг юм? Юунь гэхэдэ тэрэ, репетици гэдэг юм гү, юу гэдэг юм, кружок юм гү? Тоглолтынгоо урда үдэр бүришье ябажа болохобди. Тиигээд хаяа нэгэ забһар болодог, эндэ тэндэ дуулаха, бэлдэхэдээ лэ яадаг лэ даа. Ехээр тоглолтын урда ехээр бэлдэхэл болодог. Заримдаа тиигээд забһар болоод амаржа болохобди, тиигээд элдэб болодог. Студидэ ерээд үхибүүд юу хэнэб? Нэгэ үдэрынь, студиин нэгэ юрэнхы үдэр хэлээд үгыт. Мэдэнэгүй гэжэ. Зэ, тиигээднай ехэ тоглолтын нэгэ һайхан үдэр, нэгэ юунэй, тэмсээнэй, конкурсын нэгэ үдэрые абаад үзэе. Үхибүүднай гансашье энэ Буряад орондоо бэшэ, эндэ тэрээгүүр ябаһан, Эрдэнимнай ехэ олон дуунуудые дуулаһан Эрдэни хайшан гээд өөрыгөө эндэ абаад ябанаб? Но Эрдэни «Мүнгэн хонхондо» ябахадаа гансал «Мүнгэн хонхондо» ябанагүй байха юм. Тэрэндээ ехэ дуратай ябадаг, багшанартаашье дуратай. Тиигээд һургуулида, 49-дэхи һургуулида һурадаг гээшэ. Тэндэл элдэб баһал концерт тоглолтодо даа ябалсажа, тэмсэлдэл ябаха. Тиигээд 215 ондо тиигээд энэ «Мүнгэн хонхондо» ябаа гэжэ һургуулидань мэдэжэ, ехэ тэрэ юун болоногүй гү даа, һургуулиин «Дангина Баатар» гэжэ мүрысөөн. Тэндэ хабаадаһан байна. Тиигээд эжы баабайнь лэ хойно дахуулаад лэ хоюулан, хуу дэгэл үхибүүень оёолсохош, харалсахаш, тиигээд лэ тэндэ баһа түрүүншэ һуури эзэлһэн байна. Тиигээд 18 ондо мэдээшьегүйб, тэндэ яаха юмши даа, ошохом гэнэм, ошохом өөрөө гээд лэ тэндэ бэлдэбэ, бариба. Тэндэ тиигээд нүгөө республиканска гэхэ юм гү, городской конкурс яажа баһа түрүүшын ябаа. Тиигээд эгээ ехэ мүрысөөмнай тиигээд Баруун Үзэмчиндэ болоо гү даа, Дотор Монголдо. Таанар ошоһон байнат? Бидэ эжы баабай хоёрынь баһал дахаад лэ хүбүүе ошожо тэндэ хаража, ехэ багшанарнай ехэ бэрхэ бэлдэлсээ гээшэ ааб даа тэндэ. Тиигээд тэрэ «Монгол мори» гэжэ дуулаһан. Тиигээд тэндэ түрүүшын һуури эзэлһэн. Тиигээд тэндэ ехэл монгол үхибүүд даа, Дотор Монголой үхибүүд ямар ехэ гоёор дуулана барина гээшэб, тиигээд лэ хүбүүндээ хэлэнэ, дуулахадаа л бүхы шадалаа абажа, хуу тэрэ дууншье юун тухайб, монгол мори гээшэшни 40 градус гэхэ юм гү, хүйтэндэ, халуундашье эсэхэ сусахагүй гэхэ юм даа. Тэрэ үгэншье тиигэжэ бии юм, эсэхэ сусахагүй морин гэжэ. Тэрээн тиигээд автобусаар гээд ябажа байхадаа харуулна ха юм. Тэрэ монгол моринуудые харанабши гэжэ. Заахан, бэегүй, но ямар хүсэтэй гээшэб гэжэ. Бүхы дэлхэй диилэһэн морин гээшэ, тэрэниие хуу харуулжа дуулаха ёһотойбши даа гээд лэ. Тиигээд тэндэ ошожо, но би багшанартань ехэ һайн хүргэхэ байнам. Сэсэгма Цыбиковна, Сарантуяа Жалсанова гээшэ ехэл тэдэндээ оролсожо, үхибүүдээ абажа, тэндэ дуулажа һургаана гээшэ ааб даа. Хайшан гэжэ дуулахаб гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ ехэ баяр хүргэхэ байнаб гэжэ һананаб. Аюна Чимитовна тэдэнээ абаад лэ, эдеэлүүлээд лэ, үхибүүдтэйнь хөөрэлдэжэ байхадаа ямар юун гээшэб. Нэгэ шангаар хэлэхэгүй, хуу үгынь дуулаад лэ. Ну, шуялдаа баряа юм даа, тиигээшье хадаа тэндэ ехэ суглараад лэ байдаг лэ даа хүбүүднай. Хэды үхибүүд ородог юм тэрэ «Мүнгэн хонхондо»? Ямар юумэндэ? Хэды үхибүүд юм? 20-ёод, 20-ёод. 20-ёод үхибүүд, заахан үхибүүд бии, нэгэ заа томошо үхибүүд бии. Тиигээд лэ хамтаа ехэ, юун гэжэ хэлэхэб даа, эбтэй гээшэб даа тэрэ үхибүүд. Эхэнэрүүдынь тэрэ заануудаа хараад лэ, энеэлсэжэ, наадалсажа байгаад лэ, дуулахадаа хуу суглараад лэ. Зэ, энэ ехэ хүшэтэй, бэрхэ монгол морид тухай энэ аялгын дуугынь шэхээ хужарлуулжа шагная. Тэнэгэр намхан нюруутай юм даа, тэнгэр урган ябахала юм даа, дэндүү омоглон ашатай юм даа, дэлхэй хулбасан шандастай юм даа. Мохошгүй зориг хүлэгмэйнь, цуцашгүй баатар эсэнэмэйнь. Мохошгүй зориг хүлэгмэйнь, цуцашгүй баатар эсэнэмэйнь. Эхо, монгол моридмэндэ. Зэхэ, цуцашгүй шандасмэндэ. Эхо, монгол моридмэндэ. Зэхэ, цуцашгүй шандасмэндэ. Эри хүншье зэлэбгүй эмнэг юм даа. Энэл Монголдо үнэншье юм даа. Газарынь холодоо цуцашгүй юм даа. Гансал хотодол эльтэй юм даа. Тэнгэрлэг бахарта хүлэгмэйнь, энэ дэлхэйе дорхёосон эсэнэмэйнь. Тэнгэрлэг бахарта хүлэгмэйнь, энэ дэлхэйе дорхёосон эсэнэмэйнь. Эхо, монгол моридмэндэ. Зэхэ, цуцашгүй шандасмэндэ. Эхо, монгол моридмэндэ. Зэхэ, цуцашгүй шандасмэндэ. Үлзы утас. Соёл уралиг. «Гэгээн алсын одод 2016 он» гэһэн Гармаев Эрдэни солистын премидэ хүртэһэн байна. Энэ гээшэмнай түүхэдэ үшөө ороогүй, юундэб гэхэдэ, энэ «Гэгээн алсын одод» ехэ шанга тэмсээ. Тиихэдээ энэ манай буряад хүбүүн эгээл эстэй сайхан премидэнь хүртэлсэжэ, энэ Хитад гүрэнэй баруун үзэмжын хушуунда «Монгол мори» гэжэ энэ һайхан дуугаа зэдэлүүлсэн гэжэ түүхэдэ ороод байна даа. Ну, тиимэл даа, тиигээд 16 ондо бидэ баһа эжы баабай хоёрынь хүбүүе дахаад лэ, «Мүнгэн хонхонууд» бүлгэмтэй хамта хуу ошоһон гээшэбди. Маниие ехэ һайн угтаһан гээшэ, тиигээд тэндэ энэ тэмсээндэ хүбүүмнай «Гэгээн алсын одод» гэжэ баруун үзэмжэ ошожо, «Монгол мори» гэжэ дуу дуулааһан. Тиигээд тэндэ түрүүшын һуури эзэлжэ, алтан медаль, тиигээд мүнгэн шанда ехэ хүртөө гээшэ ааб даа. Тэрээндэнь ехэ баяртай бултадаа ерээ һэмди. Тиигээд лэ энэ манай «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ бүлгэм бүхыл тэмсээндэл баһал ябадаг гээшэ ааб даа. Наранай туяа гү, энэ Буряад, юун, республикадамнай гү, бүхы дотор Монголшье, Монгол ошожо, 18 ондо баһа эб найрамдалай дуунда түрүүшын һуури эзэлжэ ерэһэн байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ иимэ бэрхэ багшанартай, бэрхэ хүбүүднай гээд лэ дуулажа, Буряад ороноол ехэл суурхуулжа байна гэжэ би хэлэхэ байнам. Тиихэдээ улас хоорондын «Гэгээн алсын одод» 2018 оной лауреадууд болоһон байна тэмсээндэ. Тиихэдээ энэ Эрхүү хотодо үнгэрһэн улас хоорондын «Алтаргана 2018» гэһэн фестивалиин илагшад гэжэ ялгаржа гараһан. Тиихэдээ можо хоорондын «Наранай туяа 2018 он» гэһэн дуугаар энэ Батожаргалова Юмжана гран-придэ хүртэһэн. Тиихэдээ Юмжанаймнай аба мүнөөдэр Юмжанайнгаа энэ юун, гран-придэ хүртэхэдэнь ямар баяр, эсэгэ хүнэй баяр хайшаа байгаа һэм гэжэ тэрэнээрээ, Бэлигтэ Баатарович, хубаалсалдаад. Тээ, баяр ехэ байгаа ааб даа. Басагамнай «Наранай туяадашье» элдэбын лэ конкурс мүрысөөндэл хабаадалжал, багаһаа үниһэнэй. Тиигээд лэ «Наранай туяа» түрүүшынхиеэ бэшэ хабаадаһан, тиигээд шанда хүртэдэггүй байгаа. Тиигээд мүнөө 18 ондо хабаадалсахадаа гран-при абажа ерэхэдэ ехэл өөрөөл яагаал даа. Юун гэхэ юм даа, хүлеэжэ байгаагүй гран-при абахаб гэжэ. Нэгэ ямар бэ даа шанда хүртэхэ юм гэжэ оролдоод, тиигээд. Гран-при абахадаа тээ бултадаал ехэ хүхилдөөбди даа. Баярлаабди даа, ехэ баяр болоо. Тиигээд һургуулидаа басагантнай хайшан гээд һурадаг юм, хэр сүлөө саг олдодог юм, номоо үзэхэдөө? Дуу дуулаха гээшэнь. Һургуулидаа яһала һайн үрдижэл һурадаг. Ехэ, тээ һургуули, дуумнай һургуулида ехэ һаалта тиимэшье болодог үгы. Багшанар хайшаа байдаг бэ? Дуратай байдаг гү? Дурагүй байдаг гү? Зарим багшанар, тоо бодолгын багшанар ехэ иимэ үхибүүдые олоноор тэмсээндэ ябахада ехэ дурагүй байдаг. Ород хэлэнэй багшанар программаһаа үлдэхэ, үхибүүд юундэ ехээр иишээ тиишээ ябанаб, танай тиимэ юу болодог гү, танай юу? Тиимэ юумэ болоо. Дуулаагүйл даа. Аха, зэ, бэрхэ басагантай байна даа. Танда? Манай хүбүүн дуунда дуратай хадаа, һургуулидаа нэгэ заа гурба юухэ абахадань, гэртэнь хэлээл юм аам даа. Тиигээд лэ би хэлэгшэб, энэ лэ дуунда ябаха дуратай һэн хойноо һайн лэ һураха хэрэгтэй гээд. Тиигээд лэ дуун гэхэдэ өөрөөшье дуратай, бидэшье дуратай. Тиигээд лэ номоо лэ һайн эгээ түрүүн лэ үзэхэ гэдэг юм даа. Тиигээд буряад хэлэнэй багшань ехэ туһалдаг. Тиигээд лэ өөрынгөө эгээл элдэб мэгэ мүрысөөндэл баһал хүбүүемнай оруулха, ябуулха гэжэ оролдодог. Тиигээд дүшөөдэхи һургуули баһал элдэб мэгын лэ мүрысөөндэл хабаададаг лэ. Тиигээд нэгэ заа һаалташье болоо юм ааб даа. Тиигээшье хадаа үрдидэг лэ юм ааб даа гэжэ хэлэхэш даа, тиигээд лэ. Тиигээд энэ мүнөө хүүхэдые һургахадаа, юу гээл даа, эндэ тэндэ, юун, кружогуудаар ябана һаа, дуунайшье кружогууд байна, хатарайшье, тэрэ ёһо заншалаа, юу яана, энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэхэдэ, энэ студи ехэл, юу гэхэ юм, профессионально гэхэ юм гү, олон хоолойгоор татаад, элдэбын тэрэ юугүйгээр, аялгагүйгээр, ганса хоолойгоороо аялгануудаа татаад, дуулажа һургана гү, тэрэ саанаһаа тиимэ байна гү? Энэтнай хаанаһаа бии болоноб, танда өөһэдтөө гэртэхин дуунда дуратай байна гүт? Аха. Тиимэ нэгэ иимэ асуудал байна. Бэлигтэ Баатарович, та өөрөө дууладаг? Энэ басагандатнай хаанаһаа энэ, юуб гэхэдэ, угаа усанда хаяггүй гэжэ нэгэ буряад үгэ бии. Зүб, за, зүб. Аха, тиихэдээ юундэб гэхэдэ, танай бодол хайшаа байна? Манай басаганда тээ эжыһээ дуунай бэлиг талаан үгтэһэн. Би болоо тиимэ гоёор дуулаха хэзээдэшье болоо дуулаагүйб. Эжымнай бэрхээр багаһаа эли баһал дууладаг, хонгёо хоолойтой, элиржэ. Тиимэ дуунда бэрхэ басаган байгаад. Басагаяа һургаа юм ааб даа. Багаһаан хойшол иихэдээ иижэ татаад, тиижэ татаад дуугара гээд, ну, юун гээшэ ааб даа, хэлэндэ һургаһан шэнжээр хүгжэмэй хэлэндэ һургана гээшэ ааб даа. Шадаха хүн байхадаа. Энэ гран-при шүүһэн Юмжанынгаа «Басаганай бодолнууд» гэжэ мүнөө дуугынь шагнашая, ха? Шагная даа. Бүмбэрсэг эрьелдэнэ, би мүн сүг эрьелдэнэ. Зунай үүлэд яралтай, зундаа хайшаа зоригшо. Ойрын онсо зүрхэеэ олохо байхаб наһандаа. Харгын ялхин гаталмаар хүсэ шадал хүрэхэ даа. Эжын сэсэн үгөөрөө эжынүүдгүй хүндэмшэ, дали ургуулма һургаалаа, дабтан эльгэн хэлээ. Хүнһөө доро дүтэгүй, хүбшын жэргэеэ бултал, хүхэ далай хүрэмөөр, хүхтэй дорюун, хүхтэй дорюун ябаха. Хүнһөө доро дүтэгүй, хүбшын жэргэеэ бултал, хүхэ далай хүрэмөөр, хүхтэй дорюун, хүхтэй дорюун ябаха. Бэлигтэй хүүгэд олон, булта янзын үүргэтэй. Оюун мэргэн жэшээлээд, одод мэтээр яласхай. Одод тээшэ хэлтэрхэйнь, ошо сасан бүхэн гү. Шадахагүйш гэлдэшэнь, шармайхаб дабхар хүсөөр. Абын сэсэн үгөөрөө аргада хэжэлдэмжэ, зориг бадарма хэшээлээ, зосоомоор тэрхэлээ. Хүсэл зориг гангүй, хурдан дүүжэ шубуудал, уургай дотоо тэгжээмээр, урмаар дүүрэн, урмаар дүүрэн ябаха. Хүсэл зориг гангүй, хурдан дүүжэ шубуудал, уургай дотоо тэгжээмээр, урмаар дүүрэн, урмаар дүүрэн ябаха. Хүнһөө доро дүтэгүй, хүбшын жэргэеэ бултал, хүхэ далай хүрэмөөр, хүхтэй дорюун, хүхтэй дорюун ябаха. Хүсэл зориг гангүй, хурдан дүүжэ шубуудал, уургай дотоо тэгжээмээр, урмаар дүүрэн, урмаар дүүрэн ябаха. Зэ, хүндэтэ радио соносогшод, ана мүнөө Юмжанынгаа дуу шагнаб гээшэбди, тиигээд лэ саашаа, Светлана Дамбаевна, энээнэй урда нэгэ асуудал табигдаһан байна, угаа усанда хаяггүй гэжэ, ха. Таанад, танай гэр бүлэдэ дуунда хабаатай, дуу гээшэмнай хүндэ дали ургуулдаг, дуу гээшэмнай хүнэй олон юумэ лэ бүтээдэг юм лэ даа. Тиимэ даа. Но юун гэжэ хэлэхэб даа, өөрынгөө эжы баабайһаа эхилнэ гээ даа, минии эхэм ехэ гоёор дуулдаг байгаа. Тиигээд лэ эхэнь, би өөрөө дуратай гээшэб даа, тэрэндэ һураһан. Тиигээд минии нүхэршье ехэ дуулдаг, тиигээд зааханһаань хүбүүе дуулажа һургаһан. хайшан гээд дуулахабши, нюдэ аманшни хараха. Миин гээд лэ, абяа юун гаргангүй лэ гээд лэ дуулаха гэжэ. Тиигээд багшанарынь ехэ туһалһан гээшэ ааб даа тэрээндэ. Хайшан гээд дуулахаб, хоёр голос, гурбан голос гэжэ хэлэнэбди, тэндэ һураһан гээшэ ааб даа тэндэ. Тиигээд тэрэ репетици дээрээ ерэжэ хайшан гээд дуулахаб гэжэ Сэсэгмаа Цыбиковна Сарантуяа гээд ехэ харуулхадань, тэрэ хүбүүдшни тиигэжэ һурана. Миин дуулаха бэшэ. Тиигээд өөһэдөө хүбүүдшни дуулаад, саашаа хараад, юм, телевизор харана, элдэ мүнгэн клип харана. Вот энэ элдэ мүнгэн клиптэ өөһэдөөшье тэндэ мүрысөө ябаһан, харуулһан гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ бидэ бухалтадаа дахаад лэ эжы абанарынь иигээд хуу харана гээшэ ааб даа. Хайшан гээд дууланаб гээд. Но бидэ, манда клип буулгаа һэн, манай гэртэ ерэжэ. Тэрэ үнеэ һаажа байһамни, ногоон сайгаа шанажа байһан, үхибүүдые асаржа тэндэ, хүгшэнэрээ асаржа, тэрэ басагадууд гээд дуулаһан гү гэдэг, энэ «Мүнгэн хонхонууд». Тиигээд эжы абанар гэжэ тэрэ үхибүүдээ хайшан гэжэ дээшэнь харуулжа, тэрэниие клип харуулаа һэмди манай гэртэ. Тиигээд режиссёр ерэнэ, операторнууд ерэжэ, тэндэ хуу харуулна ха юм. Тиигээд эгээ түрүүн заахан байхадаа тэрэ бултадаа дуулдаг байгаа. Мүнөө тиигээд манай бүлгэмүүд, солистнууд хуу өөһэд өөһэдынгөө дуутай болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэниие баһа харуулхадаа ехэ режиссёрнууд харуулна гээшэ ааб даа. Багшанар ехэ бэлэдхэлгэ оруулна гээшэ ааб даа, хайшан гээд. Тиигээд би хэлэхэ һанаатай байнаб, зааханһаань дуулаһан, мүнөө заа байгаа, ну, юм жаана, ну, хэшэгтэ һүүлшэн ерээ һэн, нэгэ заа 6-7-той үхибүүд дуулажа эхилээд, мүнөө болоходоо уже ондоо болоно гээшэ ааб даа. Арбаад. Уже 7 жэл дуулажа байна. Хайшан гээд бэеэ баряад, тайзан дээрэшье гарахадаа хайшан гэхэб, эшэхэ гашахаяа болино гээшэ ааб даа үхибүүд. Аха, хүндэшье юумэ харюусаха, хайшан гээд хэлэхэб гэжэ тэрэ ехэ бэрхэ боложо байна гэжэ би һананам. Тиигээд бүхы солистнарнай гэхэмдэ нэгэ-нэгэ хуу өөрынгөө клиптэй болонхой, ехэ бэрхэнүүд, тиигэжэ хэлэхэ байнаб. Аха, тиигээд юун, дэгэлнүүдые оёгдоно, жэлдээ хэды дахин Эрдэнидээ дэгэл оёдог байнат? Түрүүн заа байхадань оёдогбди, тэрэмнай хуу заашье болошоо юм ааб даа. Тиигээд лэ мүнөө жэл бүри нэгэл, хоёр лэ дэгэл оёно гээшэ гү даа, элдэб мүнгэн. Тиигээд түрүүншэнь заа байхадань тэрэ гоё дэгэлнүүдые оёһон, тэрэ сагаан хүхэ, һүүлдэнь өөрынгөө уже нютаг нютагайнгаа дэгэлнүүдые оёһон гээшэ ааб даа. Манай хүбүүн баабайгаараа Хурамхаан нютагай болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдээ вот Хурамхаанай, Баргажанай гээд тэрэниие хуу суглуулжа, хаража хуу оёһон байна гээшэ ааб даа. Тэрээгээр хуу клипнүүд байхал даа тэрэндэ. Тиигээд, Сэсэгмаа Балдановна, танай хэр дуун дуратай гээшэб? Манай бүлэдэ дуулдаг хүн үгы, тиигээшье һаа би дуунай аялга ехэ һайнаар һанажа абадагби баһа. Я, дуулажа ехэ шададаггүйб. Не знаю, хүбүүмнай. Тиихэдэ сэдьхэл, душа поёт гэдэг ха юм даа, сэдьхэл дуулдаг. Тиигээд сэдьхэл дуулдаг ха юм даа. Тиигээд лэ нэгэ радиодо гоёор дуу дуулажа байхадань гүйшөөд, шанга болгоод, хүбүүмни хэлэнэ: «Энэ хэн юм гоёор дуулана гээшэб даа?» гэнэ. Тиигээд хэлэнэ: «Хажидмаа Эржинаева дуулана», гэжэ. Үхибүүдтэ, үхижэ хүнэй һайхашаажа байхадань гайхаад, һанаа дуратай байгаа юм шэл даа. Зэ, тиигээд лэ саашадаа энэ «Хоёр нүхэд» гэжэ Хэшэгтынгээ дуулаһан дуугынь хэнтэй дуулааб лэ? Манай һургуулиин, 29-дэхи һургуулиин хүбүүн Баярта Бухаева баһа мүнөө табадахи ангида ороо, хоюулаа энэ дуу дуулаа. Манда энэ дуу тааруулжа бэшэһэн, мүнөө энэ гурбадахи альбом соо хуу үхибүүдтэ, хүн бүхэндэ дуу тааруулжа бэшэһэн. Тиигээд тэрэ дуу манда, «Хоёр нүхэд» гээд дуу бэшэжэ үгэхэдэнь, хоюулаа дуулаад, тэрэнэй клип буулгаа, клипнай үшөө бэлэн болоод, но манда харуулаа һэн, яһала гоё клип болоо. Тиигээд тэрэ клип буулгахамнай баһа ехэ хүндэ байгаа. Миин дуу дуулажа байхада бэлэн байна. А тэрэ элдэб, тэрэ гоёор иигээд тэрэ гайхаһан юу харуулха, элдэб юумэ, баяр харуулха ехэ хүндэ байгаа. Тиигээд шаданагүй юм ааб даа үхибүүд. Тиигээд шадаашьегүй һаань даа, хэдэн дэн байжа байжа, тиигээд харуул, тиигээд харуул гээд лэ, үнэн дээрээ өөһэдөөшье даа шадахагүй юм шал даа, но хаял даа, яһала хээ. Тиигээд ехээр баярлаха, гайхаха юумэ харуулха ехэ хүндэ байгаа. Тэрэниие харуулжа, тэрэнээ дүүргээбди, Монгол, тэрэ Пүрэбдоржо гэжэ хүн хаажа дууһаад, мүнөө уже бэлэн болохо ёһотой лэ даа. Яһала һонин юм болоо. Би үшөө хэлэхэ һанаатайб, энэ клип хэжэ байхадань бидэ дахалсаад ябана гээшэб даа. Тиигээд ямар ехэ ажал хэнэ гээшэб энэ манай бэлдэжэ байһан зон. Тиигээд лэ халуун гү, хүйтэн гү, тиигээд лэ батаганаан хазана гү, тэндэ гээд лэ хараад лэ байхаш. Тиигээд лэ өөһэдөө, тиигээд лэ ямар бэрхэнүүд гээшэб гээд лэ, орой орлостой. Тиигээд иигэжэ энэ үхибүүдтэ клип табижа, манай хүдөө үхибүүд ехэ харана гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэ дуун гарахадань лэ, тэрэ буряад ехэ һайн дуунагүй гээшэб даа. Ямар бэрхэ ажал хээ гээшэб. Би өөрөө хэды клипнүүдые нютагтаа абаашажа үгэһэн би, үхибүүдээ дуулуулаа гэжэ. Хуу ямар ехэ дуу, 53 дуун гэнэ гээшэб даа. Тэндэнь ганса караоке бэшэ, ещё фонограмматай ха юм даа. Үхибүүд дуулажа, бүхы конкурста харахадаа ехэ баярлахаш даа. Нээрээшье энэ «Мүнгэн хонхонууднай» түрүүн ябажа, ну, пионеры гэхэ юм гү, тиимэ ажал ябуулһандань ехэ баяртай гээшэ ааб даа. Зэ. «Хоёр нүхэдүүд» гэжэ дуугаа шагная даа. Нарата түби дэлхэй дээр нүхэдгүй яажа байлтай. Сэнгүүхэн ходо байдаггүй, сэрүүхэн ольбон бүдэг лэ. Нүхэрни гарахаар байнаш, найдамтай хэзээш дэмжэнэш. Бү эдиш даа, би шамтайб гэн баталан дабтан хэлэнэш. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии нүхэр. Эдирхэн бага наһанһаа эжэлшэн наадан тэнжээбди. Найрамдал эбэй гамнажа, нангинхан сахия наһандаа. Нүхэрни гарахаар байнаш, найдамтай хэзээш дэмжэнэш. Бү эдиш даа, би шамтайб гэн баталан дабтан хэлэнэш. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии нүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Минии нүхэр, үнэн нүхэр, мүндэрһөө абарха шүхэр. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии. Ми, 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 минии нүхэр. Үлзы утас. Соёл уралиг. Алдар баатар тухай клип буулгахадаа хэды дахин ошожо яаһан байнабди, тэрэ хада хабсагай дээгүүр ябажа, үхибүүдтэ ойлгуулжа, тэрэ документальный фильм харуулжа, тэрэ ямар ехэ баатаршалга хэһэн манай буряад хүбүүн, тиимэ зүрхэтэй хүбүүн тухай харуулжа, ойлгуулжа, тэрэ дуугаа дуулахадаа тэрэниие дамжуулжа шадахын түлөө, хуу хаража мэдэжэ байхын түлөө, ехэ яаһан байнабди, харуулжа, яажа. Нюдөөрөө хараад тэрэнээ, а? Аха, документальный фильм юумэ харуулжа байжа тэрэ хүбүүе. Манай герой гэжэ, буряадай урда хара хүбүүн гэжэ тиижэ баһа яаһан. Тиигээд үшөө юунэй, эб найрамдалай дуунда баһа Шэнэхээн ошоһон үхибүүднай баһа тэндэхи ошожо, үхибүүдые хаража ерэһэн байна. Тиигээд эб найрамдалай дуун тоже олон газарта буулгаабди. Тиигээд ехэнхи юуниинь тэрэ Шэнэхээндэ буулгаһан юуниинь оронхой тэрэ клип соо. Тиигээд мүнөө тэрэ үхибүүд ерэхэеэ байна, олон үхибүүд, гэртэхинтэеэ, 40 үхибүүн, гэртэхинтэеэ хамта 80-аад хүн ерэхэеэ байна. Ерэжэ, мүнөө баһа тоглолто, һонин юумэ харуулха. Дуугаа бэлдээд ерэжэ байна. Тиигээд энэ манай үхибүүд тэрэ Шэнэхээн үхибүүдые таниха, хүлеэжэ байна гү танай үхибүүд? Хүлеэнэ. Хэшэгтэ хэн тухай хөөрэнэб, ехээр хэные хүлеэжэ байнаб? Бидэ ошоогүйбди. А, таанад ошоогүйт, аха. А, нүгөөдүүлтнай ошоо, аха. Аха. Тиигээд лэ энэ мүнөө нэгэ юугээ, Алдар баатар гэжэ хүнэй нэрээгээр зүрхэ хүдэлгэхэ хүнэй, юу гэхэ юм, энэ Алдар, нэрэл Алдар хүбүүн, баатар хүбүүн, энэ дуу шагная даа гэхэ байнаб. Алдар манай гэрэй аюул тодхор сараа. Ами олоной абараа, амиды бодисада мэтэ. Түрэһэн онгосо дээрэ түймэр гэнтэ сорьёолоо уһан. Сэрэгшэд булта усада орохо байгаа. Хүндэтэ радио соносогшод, мүнөөдэр энэ хүүгэдэй «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин гэртэхинэр айлшаар ерээд байна гэжэ дуулгахамнай, үшөө дахин сануулнабди. Тиихэдээ Светлана Дамбаевна Гармаева, Бэлигтэ Баторович Батожаргалов, Сэсэгма Балдановна Балданова болоно. Тиигээд лэ мүнөө, хүндэтэ айлшад, энэ диск «Алдар баатар» гэжэ дискмнай нүгөө тэрэ урда гараһан хоёр дискнүүдһээ ондоошог байха байна, юугээрээ илгаатай байнаб гэжэ тэрэнээ онсолжо хэлэе. Энэ суглуулбаримнай илгаатай, үхибүүн бүхэндэ тааруулжа дуу бэшээ гэжэ хэлээ һэм би, һа. Тиигээд үшөө олон дуунайнь автор Сарантуяа Жалсанова. Мүнөө үеын сагай залуушуулда тааруулжа, тэрэ ургажа ябаһан залуу басагадта тааруулжа клип яанхай тэрэ. Тиихэдэнь Юундэб гэхэдэ, энэ манай «Мүнгэн хонхонуудай» басагад хүбүүд томо боложо байна. Томо боложо байна. 7 жэлдэ тэрэ юу гэһэн, томонууд боложо байна гээшэб, тиимэ гү? Тиихэдээ энэ дуунуудымнайшье нэгэ заа ондоо боложо. Дуунуудымнайшье ондоо, нэгэ өөрын юун, ородоор хэлэхэдэ, в ногу со временем. Тиимэ даа. Залуушуулда һайшаагдахаар тиимэ, залуу үхибүүд буряад хэлээ мэдэшьегүй һаа, хараад, тэрэ дууе ехэ гоёшоожо дуулаха дуратай болохо тиимэ баһа юм байдаг. Тиигээд Цырен-Ханда Дарибазарова олон үгэнүүдынь бэшэһэн. Тиигээд энэ юун соомнай, диск соомнай бүхы дуунуудынь ехэ зохидоор тааруулжа гарганхай лэ даа, ерэжэ харахада ехэ һонин тоглолто болохо. Энэ дискдэ ороходоо, дуунууд энэ эхэ орон тухай дуу, тиигээд лэ юун, эжы абанар тухай, үльгэр домогууд тухай, эб найрамдал, түрүүшын дуран, тиигээд, ну, хүн болгоной дотор хүдэлгэжэ байдаг, тиимэ юу, тиихэдээ өөрөө өөрын онсо онсотой, өөрын диалектнүүдээр дуулагдана дуунууд, тиимэ гү? Тиихэдээ энэ Сэлэнгын аялга ороод, тэрэ ямар гоё «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуу бүхы диалектнүүдые, эжынэр, ушагайнар, абгайнар, адьяанар гэжэ гээд, таабай төөбии, хуу тэрэ юунүүд орогдоод, ехэл һайхашаагдажа, һонин энэ Сэлэнгын гэжэ юу оросон гэжэ хэлэжэ байна баһа. Тиигээд саашаа, нээрээл энэ Сарантуяа мүнөө жэл тэрэ тэмсээ болоходо, юун, молодёжь, профессиональное мастерство гээд манай Буряад уласай залуушуул дунда болоһон тэмсээндэ илажа гараһан байна, эндэ ороһон байна. Тиихэдээ ехэл таанадта, хүндэтэ түрэлшэд, энэ үхибүүдээ зүб замда оруулжа, энэ аймшагтай бэрхэ багшанарай юундэ оруулаад, зүб юумэндэ оруулаад байна гэхэ байна. Сэсэгма Ринчинова, Цыбиковна. Сэсэгма Цыбиковна танай юутнай? Руководитель студии болоно, багшатнай, дуунайтнай багша. Зэ, тиигээд лэ үшөө хэды энэ «Алдар баатартнай» хэды дуунууд ороод байнаб энэ шэнэ дискдэ? Мүнөө энэмнай тэрэ тоглолто дээрэ ехэ презентаци болохо, тиимэ гү, шэнэ нара харалга гээд. Тиимэ, тиимэ. Энэ диск соомнай жаахан хүүгэд, юун, «Сасан» гэжэ дуу дуулаһан, тэрэ ямар Сэлэнгэ аялгаар. Тиихэдэнь үшөө «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуун баһа манай энэ бүхы Буряад аймагай баян хэлэ харуулһан ондо ондоо нютагуудай аялгаар, бүхы ямар нютагта ямар эжыгээ яажа нэрлэнэбди гэжэ тэрэ дуулаһан баһа дуун ороно, олон һонин дуун ороно лэ даа. Тиигээд тэрэ хор гээд би тиигээд хэлэхэ һанаатай байнаб, бултадаа үхибүүд хамтаа дуулана гээшэб даа. Тиигээд хор гээшэмнай лэ мүн бэлэн бэшэ юм даа. Нэгэ хүниинь урда гарангүй, нэгэ хүниинь хожомдонгүй, нэгэ хүн шэнжээр дуулаха ёһотой. Тэрэ ехэ хүндэ гэжэ һанадагби. Тиигээд энээниие багшанарнай тоже абажа, хэды ехэ репетици хэнэ гээшэб даа. Тиигээд бултадаа бэе бэеэ, значит, мэдэхэ хадаа, бэе бэеэ шагнажа, нэгэ хүн шэнжээр дуулана гээшэб даа. Тиигээд тэрэ «Алдар баатар» гээшые өөһэдөө дуулажа дуулажа байхадаа хүбүүднайшье досоошни гэхэ юм гү, аха, нюур юухэдэнь хуу ондоо. Тиигээд ямар дуунуудшье бии гээшэб даа, хүхюутэйшье дуунууд бии, тэрэ хайшан гээд дуулахаб гэжэ тэрэниие хуу ойлгоно гээшэб даа. Тиигээд буряад хэлэн тоже хэрэгтэй болоно гээшэб даа. Тиигээд лэ буряадаар хуу мэдэхэ, тиигээд Сэсэг Цыбиковна хуу һургаха, вот, заримынь мэдээгүй юумыень хуу ойлгуулжа. Тиигээд би хэлэхэ байнаб, мүнөө хэды диск гарахадаа, энэ гурбадахи диск гэнэбди. Тиигээд аяар 40 Шэнэхээнһээ буряадууд ерэхэнь гээшэ, тиигээд лэ шагнажа байһан радио шагнагшадтаа хэлэхэ байнаб, ерэжэ шагныт гэжэ. Аха, аргатай һаа, һүүлдэнь үхибүүдээ мүнгэн хоноод харуулыт гэжэ. Тиигээд лэ буряад хэлэеэ дээшэнь дэмжэжэ, дуулажашье. Хүн дуулажа байхадаа досоо сэдьхэлынь ондоо болодог гээшэ ааб даа. Тиигээд ямар гоё дискнүүд гээшэ, бултадаа лэ шагнахадаш хуу мэдэхэ байна. Тиигээд бултадаа ерэжэ энэ концертын үхибүүдые хаража, аяар 40-өөд үхибүүд, манай буряад мүнгэн хонхонууд тоже 20-ёод гаран үхибүүд хуу дуулажа байна гээшэб даа. Бултыень энэ концертдэ урина гээшэб гэжэ хэлэхэ байнам. 31-ндэ ерэжэ, шагнажа, хаража, буряад костюмаараа, буряад дэгэлээрээ хуу бултадаа ерэхэл даа үхибүүднай. Яһала гоё концерт болохо гэжэ хэлэхэ байнам. Тиигээд энэ юун, энэ диск гээл даа, энэ концертые ехэ олон багшанар хүлеэжэ байна гэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Юундэб гэхэдэ, энээн дээрэ, бэлэн юумэн дээрэ саашаа ургажа байһан бургааснуудаа, ехэ зүб, улаан бургааснуудаа сургахада бэлэнхэн болоод, тиимэ? Тиимэ даа. Энэ хүгжэмэй багшанар энээндэл ехэл найдашоод, хүлеэшөөд байна. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ дискые табяадтань, өөһэдөө үхибүүд дуулажа һурана гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэнэй гадна ещё тэрэ фонограммань гээд байна. Тиигээд хүдөө үхибүүдтэ ерэжэ фонограмма бэшэхэнь тоже хүндэшэг, мүнгэ алтан хэрэгтэй юм. Тиигээд лэ фонограмма дээрэ гээд лэ дуулахадань ехэ һайн гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэ шэнэ дуунууд бии болоһон. Сарантуяа, вот би хэлэхэ байнам, Жансаана ямар ехэ олон дуу бэшээ гэжэ. Тиигээд өөрөө хэлэхэдээ, минии хүбүүндэ тэрэ супермодель гэжэ бэшээ гээб даа. Эгээ түрүүн би шагнаад һанам, юу гэжэ дууланаш даа хүбүүмни гэжэ ойлгожо ядаад лэ. Һүүлдэнь тэрэ шагнахада ямар гоё дуун гээшэб. Тиигээд хэды олон залуу үхибүүд, манай хүбүүн 7-той байһанаа, мүнөө 14-тэй болоходоо, ну, современный гэхэ юм гү, шагнаад һонирхоно гээшэ ааб даа. Вот тиигэжэ хэлэхэ байнам. Вот тэрэ саг сагтань дуунуудые бэшэнэ. Саг сагтань дуунуудые бэшээд лэ хуу ургажа байхадань, тиигээд ямар ехэ ажал гээшэб, миин нэгтээ дуу бэшэхэ бэшэ гэжэ хэлэхэ байнам. Тиихэдээ энэ юумэнэй хуу соёлой яаман, Буряад Засагай захиргаан ехэ туһа хүргэнэ гэжэ энээндээ алдангүй дуулгаха байна, тиимэ гү? Тиигээд лэ энэ сайт дээрэ соёл.ру гээд, соёл.ру гээл даа, тэрээндэ ороод, дуунуудые хуу хаража болохо байна. Болоно даа. Тиигээд лэ Юмжанамнай ямар клип, юугээ бэлдэжэ байнаб? Энэ шэнэ дуун «Басаганай бодолнууд» гэжэ. Тэрээндэ клиптэй үшөө эхилээд байнабди. Ну, намартаа клип болгохо ёһотойбди. Тиигээд лэ бодожол, гайхажал байнал даа, ямарханаар хүндэ зохидшоохоор, дуунайшье гоё, клибыньшье гоёор бүтээхэ гэжэл һанаатай. Зэ, тиигээд лэ таанартаа, хүндэтэ гэртэхин, иигээд лэ үхибүүдые зүб харгыда заажа, энэ, юундэб гэхэдэ, мүнөө үхибүүдые дагуулаад лэ, һургаад лэ, что посеешь, что пожнёшь гэжэ. Зүб даа. Аха, тиигээд буряадаар хаража үгөөгүй, тэрэ хүлисөөрэгты. Тиимэл юм боложо байна. Тиигээд лэ, хүндэтэ радио соносогшод, үшөө дахин һануулая. Энэ «Хүүхэдэй мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин гэртэхин манайда ерээд байна Светлана Дамбаевна Гармаева, хүгшэн эжы Эрдэниин, Бэлигтэ Баторович Батожаргалов, Юмжанын аба, Сэсэгма Балдановна Балданова, Хэшэгтын эжы. Тиихэдээ мүнөө иигээд лэ юугээ дүүргэхэмнай, хүндэтэ радио соносогшод, хүндэтэ үхибүүд, энэ «Мүнгэн хонхонуудай» студиин гэшүүд тоглолтодо бэлсэжэ байна гэжэ үшөө дахин дуулгаад лэ, июлиин 31-ндэ Ород драмын театрта дуунуудынь гурбадахи суглуулбаридань таанадаа танилсажа, энэ үхибүүдэй һайхан тоглолто хараха арга оложол эндэ ерээт даа гэжэ уриха байнабди. Тиихэдээ эндэмнай ганса манай үхибүүд бэшэ, үшөө дахин дабтая, тиимэ даа, Шэнэхээнэй 40-өөд үхибүүд ерэхэ байна. Тэгээд лэ эндэ опера ба баледымнай артист Ольга Жигмитова, хонгор заахан, одохон Мункуева Арюнатай хоюулаа дуугаа гүйсэдхэхэ. Тиихэдээ Ородой Холбоото Уласай гүрэнэй академическэ хоровой капеллын артист, мүнөө танай хүгжэмшэ Сарантуяа Жалсанова өөрынгөө бэлэгтэй эндэ байха, ехэл һонин тоглолто болохо гэжэ хүндэтэ радио соносогшодоо урижа байнабди. Тиигээд лэ, хүндэтэ манай гэртэхид, баяртай гээд лэ, энэ «Мүнгэн хонхонуудайнгаа» үшөө нэгэ дуу, «Эб найрамдалай дуун» гэжэ дуугаар юугээ, дамжуулгаа дүүргэе. Баяртай. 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 Бидэ хоёр гүрэнэй үхибүүд, хэлсээн мэндэ хамтаръял даа. Одоо сагаа мандуулаял даа. Буряахан тоонтомнай һолонгоор найдуужан, аялга дуунууднай байгальдай һүртэ амаруужан. Гар гараараа барилсая, галтар суг хатаралдая. Эжы абанар эльгэлэн баясые топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасараа хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясые топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасараа хүхихэдэмнай. Бидэ буряад яһанай үхибүүд, холо гэнгүй харилсаял даа. Сэлюун дээрэ сэнгүүрэел даа. Бусахан нютагнай баяраар халюужа, аятай зугаамнай саяанда бүри зэдэлүүжэ. Шэбэдэ зунта танилсая, зол жаргал найрамдуулая. Эжы абанар эльгэлэн баясые топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасараа хүхихэдэмнай. Эжы абанар эльгэлэн баясые топ-тобхон тоолоходомнай, одод мэтэ ошожо сасараа хүхихэдэмнай. Үгы теэд, үгы теэд, үндэһэн нэгэ буряад арад яагаад хаха бүтэрэн, хэдэн тээшээ таран, халаг ажаһуун байнабди. Бүртөөшөөд нүүдэмнай байтаһаран, бүгэдэ буряадай хии мори даранабди. Соёл гэгээрэлээр дээшэлээбди гээд, сүм сагаан эхэ хэлээ газаашалнабди. Эжы абанар